Stop Junta, building better Africa. Muli bwanji ya Malawi kuna kulikonse kumene muli. Masanano mtsiku lalo pa 27 May 2025 ndi tsiku limene chipani chachikulu mdziko lathu lino cha MCP chakhazikitsa kuti ikhale tsiku limene lingapangise ma primary elections mu chigwa cha Shire makamaka pano pa Nsanje Lalanje. Ndipo potengera ndi anthu amene akupikisana nawo kuno kulibe MP wina aliyense amene akuyimirira chipani chimenechi, koma kuli makansala ndipo alipo anthu angapo, and mbali yangayi ndili ndi mmodzi mwa anthu amene akupikisana nawo mu zisankho zimenezi. Iwo azifotokoza okha kuti ndi ndani, tinonse mukwanise kuwadziwa komanso timve kuti kwenikweni iwowa cholinga chawo ndi chani, ndi zinthu ziti zimene akuwaganizira anthu akusanja Lalanje azawapangire kutakhala kuti zawachitikira mwayi nkudutsa. Abwana takulandirani. Tsiku la lero nga inu mmodzi mwa mpikisana nawo, kuseni anthu dzina lanu pamene mukuyang'ana kamera. Ine ndi Clement Raposo ndimakhala kwa Soji. Okay. Potengera ndi mmene munapangira kuyeriya kwanu kuona kuti yayi inuyo mphamvu munazitenga pati kuti basi nane ndiyimirire nawo, munaona kuti pakugonja ndi pati? Ndinaona nzanga sitting council amene walamula zaka 5 zichiro zimene za background anthu akudera kwathu unosana atumikire bwino. Ndinaonanso napsa mtima kuti ayi nalenso ndikwena kutumikiranso abale anga kuno ku Lalanje. Chabwino kwambiri. Tsono kutakhala kuti inuyo mtsiku la lero lino sizinakuyendereni, kodi muvomereza kugwira ntchito limodzi ndi anzanu? Yes, ndivomereza. Simuthamangira kuchipani china yayi, pakuti panopa kwabadwa zipani zosiyanasiyana, kuli PDP, kuli hoja zake alibe mlandu, kuli UTM, simuthamangira kuchipani china? Mukuziwa kale kuti chipani chathu sichimafuna kuti munthu akaluza akajoine chipani china. Mafomu amene tinasayina kale kuti joina kuti wina aliyense amene angaluze akwena kusapota nzake, ndiponso ndilede panopa kuti ngati lingaluze kusapota nzanga. Chabwino. Tsono inuyo kutakhala kuti kwachitika mwayi mwadutsa, ndi zinthu ziti zimene anthu akunsanja Lalanje kuno awerengere? Zinthu zimene awerengere anthu akusanje kuno makamaka pamene popo ndikufunsano manifesto anu ndoti bwanji kuti mukampange konfisi munthu wachikulire Nyamata angakhalenso anzathu amene ali ku masayizi apa media, kuti iwowo akafike poti alimbe mtima kuti ayi ine vote yanga ndikaponyere Mr. Clement Raposo, pamene popo akwenera kugwira mfundo ziti zoti ziwapangise kuzakuvotera inuyo? Manifesto anga yoyamba ndikakhala ndi anthu ndimawuza kunena kuti Lalanje noyo ili pa moto waukulu kwambiri, ndikufuna nsika wa Soji ndizapangepo storage anthu akudera ena akamabwera, anthu makomiti onse azipeza ndalama pamene popo. Ndalama akapeza ndalama zisunga azitha kukonza zimbudzi zawo chani osatiso kuvutisanso anthu ena ndi ena. Komanso chinthu china ndidzalimbikitsanso kudera inoyo kuti ana skulu apitirize kulimbikitsa MP kuti ayi no CDF imene ili kuti paseneko 12 million yo tigwiritse ntchito kuno kudera kuti ana asalephere skulu. Chabwino, ndi mmene tu mukumvera pamene Shadow Clement Raposo akukamba ndithu kunena kuti pa stage komanso munsika tilibe zimbudzi, zinthu zimene zimayenera kukonzedwa ndithu potengera ndi distance iliyonse ya 100 kilometers, koma kwathu kuno sizili motero. Chabwino, tiye tione kuti 100 meters mwina yatalika kwambiri, koma at least pa 20 kilometers iliyonse pamene akupezeka toilet ngakhalenso m'misika. Koma tikayang'anisisa mu Nsanje Lalanje muno angakhale ma MP onse amene alamulirapo kunoko palibe amene anaganizirapo zimenezo, koma iwo watu akuti ayi zimenezo ndi zakwanisa kuwapangira anthu akusanja Lalanje, moti ine ndili pano kufukulabe zambiri. Abwana mwakamba zonena kuti atakupasani CDF ndalama imene imathandizira kupangira zitukuko ndikuti muzapanga zimene pano tikumva kuti machaji agamula kuti ndalama ya CDF isamabwerenso.
chifukwa choti ina zakwezedwa kuchoka pa 20 million ndi kufika pa 220 million. Mo ndikunena pano MP wina aliyense mdziko mwathu muno pa zaka 6 zimene alamulira wagwirisa ntchito ndalama yokwana 600 million kuti apangire zitukuko. I don't know ngati kwathu kuno zitukuko za 600 million zikuoneka zimenezo sindikudziwa monga dziwe ndinu, koma inuyono ndalamazo muzazitenga kuti pakuti CDF yakhasulidwa. Pamenepo mwina sinimadziwa kuti yakhasulidwa first na unele ma Facebook sinamvera radio ndikumvera sweniyo kuti CDF yakhasulidwa. Fine ndimafuna ndi umilize MP fa CDF siya kansala kumande mumilize una kuti ndalama imene ikupezeka ku council kuboma wena kuti ndalamayo ibwere tithandizire zitukuko za muno Mulanje. Mukunduza kuti mulibe sponsorship ina iliyonse imene ingadza kupangeni support kuti mukwanise kupanga zifuniro zanu angakhale so zifuniro za community yonse mmuzi mwanu? Ma connection ndine ma connection oti mwina ndikangoti apapo zatheka ma connection ndinawo oti zina ndi zina za zing'ono zichitika modelo ndithu. Chabwino ine ndikuyamikireni povomereza kuti tilankhule nanu pamene tafikaso kumatsiriziro a programu yathu ya background ku channel cha Club Junta Building Better Africa. Mawano malisa ndotani awanga kunena kuti tiene tigwire ntchito ndi ana amene akubwera muno Mulanje tionesese kunena kuti tikamakhala kuti ana afuna kuyima tisaone kuti uyu ane ndalama kapena uyalibe ndalama chifukwa ili sanja Lanje teza mbiri ndalama ndimene kusokoneza chilungamo. Ndiye ndikulimbikitsa anzanga onse amene alibe ndalama ineyo ndayima usatengera kunena kuti ena wina akaene ndalama kapena chani, koma ndafuna kuti chitsanzo kuti anthu amene akubwera mbuyo mwangamo asakhale ni mantha aime panga kusogolo mene kubwera ndikamene muziko mukambira. Asiko kwambiri tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.